salve ragazzi sono castoro io sono crocione e ritornati su horizon non mi viene mai dove eravamo piccolo crocione impestato praticamente siamo usciti dall'abbraccio perché siamo diventati una cercatrice se voci sono troppo alte e praticamente siamo arrivati nel villaggio di corona della madre mi sembra che si chiama una cosa del genere ancora una vita e per chi sogna parla con marea al marchio della cercatrice le sentinelle che hanno visto bloccato praticamente ci ha detto che la zona dove dobbiamo andare bloccata dalle macchine corrutte e quanto cazzo è lontano questo è parecchio lontano ave praticamente dobbiamo distruggere le macchine corrutte per passare a questo è vicino se non c'è qualcosa di calcio su ai cosi la i cervi i cervi con che stava vinto certo perché scavano si c'era e non mi ha idea e che cazzo sono gli struzzi in realtà non sono struzzi sono cervi struzzi non sono struzzi stiamo cercando il fumo che emanano indica che sono corrotte ma è ora di fare un po di pulizia le macchine rosse sono corrotte ma va vai falli fuori tutto è renditi utile sei un coglione ma ma da una donna cara mi ha salto cazzo di danno t'ha fatto curati aiuto mamma io sono bravo no brutto signore madonna scappa scappa non corre non è verito scappa scappa che mi ha spartato ok mi ha spartato ahhh attaaa che succede che cazzo se è un po clippato aiuto e c'era farà mai ok livello 10 raggiunto che cazzo e la piccola arcapode corpo vabbè questa è la stessa cosa di tutti voi distruggi questo momento per staccare il contenitore la situazione avevo vado da vicino eh vabbè si cazzo squartalo ehi punto scarafaggio gigante è schifo si muove come un ragno e ha un contenitore sul dorso chissà cosa c'è all'interno noi ci stanno tipo i piccoli lo rubi e mescono 100.000 di più piccoli forse silenzioso cosa ho fatto cazzo non è morto madonna cara ma non si fa niente oh merda ce lo scungo siamo in halo oh merda madonna ok siamo in halo oh merda curati curati io faccio brutto signore ah no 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 che cazzo è e volevi no brutto vai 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 ma si morto a vaffa e la madonna ma fanno malissimo sti cosi adesso si annaccia la miseria c'è nulla di utile a parte la fulgore se no se non gli distruggi quella cosa sopra ti dà qualcosa extra eh sì se potrebbe tipo un contenitore ragazza laghetto chissà se ci sono i mostri su pace i cazzi bocchi non credo sono robot sott'acqua di solito i robot scoppiano tra l'altro da contare che quello stava scavando sott'acqua ma si guarda vai di premuto triangolo nella gamba perché il frattempo quel coso totalmente con poi sono come si cavalca sto cesso vai aiuto a come si scende da sto coso non ne hai idea non si ferma sto cesso uccidilo funziona sempre ma non c'è che si come poi hai un triangolo dalle mie parti è un complimento stare si vediamo come si fa a chiamare il cavalliccio a forse col fischio c'è il fischio a come si chiama devi andare verso destra anno non questo questa eccolo che cazzo è il palloncino hai messo un palloncino a terra perché che cazzo va bene va beh adesso puoi cagare i palloncini coserano a soli cose normali vedete corrotte le vedete sono però sono brutte che cazzo i fantasmi roba a caso ok fai il bravo non le hai che nemmeno colpire madonna i danni che fanno si no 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 rip rip a cara a sparano pure scappa perché pure il toro mi attacca madonna cara ok sei morto Corri castoro Magari se corri Brutto castoro Ah sei corrotto Quindi stai zoppicando Usiamo le pozioni Ma non si fa niente Che cazzo era sto rumore Qualcuno che moriva Vabbè La madonna La cara La merda Mi sono inquieto Ti sei invagato Non riuscivi a più Vai che è l'ultimo Pezzi che volano Finalmente Ho fatto il possibile Per liberare la valle Dalle macchine Corrotte Ora vediamo se al forte Dei Cargia Mi lasceranno superare Le montagne Sì è stata brutta È stato più culo Che bravura Ma comunque Questa è stata Bravura Certo Ma cosa ho preso Ma è il mio cavalluccio È rimasto dietro Perché mi corre Prima andava Un chilo metro orario Vieni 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 con me No Volevo l'erba Brutto signore Che torosce Falò Falò I love you Falò Quanto nevicherà Ma per chi Oh cazzo Si all'improvviso È cambiato il tempo Che cazzo Quale rapidità Ah erbe Emo 14% Cosa faccio Erbe Piante Legno Dobbè lì Dottia barra Ah ci sta pure più Deve non farla Eh abbiamo Slocato la lina Qualcosa ha attaccato Il forte dei Cargia Cosa Cosa Oh cazzo Aspetta che lo uccido Mi sa che non lo uccida Allora Che cazzo è quel co Non lo so Ma ce l'abbiamo ucciso Molto silenzioso Volevi Oh cazzo Ti ha visto Quello brutto No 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 Non mi ho visto Bravo Vai via Vai vai Ma mica attaccano Quei figli di Stanno attaccando Ma c'hanno Le freccette in legno Contro L'acciaio Ivox Di Giorgio Mastrota Che cazzo Ci vuoi fare Piccolo missioni Tacchino Vediamo Animalus Corruttore Ok Devi rompere Il nucleo termico Qualcosa Che c'è sotto la pancia C'era in mezzo Ah no In mezzo Alla testa Vabbè Questo Lancia nu Questi casi sopra Vabbè Tutto Cioè Tieni puoi andare Perché col cazzo C'è giusto cosa Vai Cina te No Col cazzo Proprio Che cazzo Ti ha dato Fugo Non lo fai La lancia aperta Cosa Perché Come Come t'ha visto Non ho idea Ho buttato il sasso Perciò Ma tu sei coglione Sei Ma che c'è morto Oh Eh vaffan Ficalmente Non è stato il sole A rischiare la pelle Quaggiù Eh Eh Ah ma è diventato anche Buon tempo Perché Eh perché Eh Esatto Proprio così Mi fa piacere Che me l'hai detto Vedi Cavalluccio C'è rigido Qua Ma venga Masto Aspettate Eh la madonna Fermo Ti mette sotto Sto cosa Bravo Ragazza Vieni qui Sto venendo Porca miseria Apritemi Allora Volete aprirmi la porta o no? No Sentito Aprite le porte E informate il capitano Balan Dove sei diretta ragazza? A Ovest A Meridiana Aprite le porte Ma è avvio Non è semplice Persino nei giorni d'oro È meglio se vai a parlare Col capitano Balan È arrivato da Meridiana Da poco Lo troverai al forte Su un balcone a sinistra Che dà sulla valle Bene Grazie Siamo noi a doverti ringraziare Per esserti occupata Delle macchine Capitano è nella luce Perché se vuoi camminare all'ombra? No Ah ma c'è la sua cosa qua Zona corrotta No l'accessor Che cazzo c'è Cosa si almeno scape Mi sa che devi andare a sinistra Di poi Perché Ah no Madonna 1.800 metri Ah Perché Ah beh qua sta il coso Che ti dà il coso Eh esatto Ci sta Ah te lo dici Dove sta in collo Alla fine sono 4 In tutto il giorno E schifo Non penso È solo 4 Le porto Dovamo a vedere Piccolo Vedi Uno ce l'abbiamo preso Uno qua Uno sopra E uno a sinistra Eh vabbè Che te ne mettevano di più Che cambia Eh vabbè E lo sfizio Si saliteci sopra Lo sfizio non esiste Uh puntabilità Perché? Eeeh no Volevi Ciao guardia del sole O qualcosa di simile Che cazzo succede? Qui prendi un sacco di secondari Secondo me Ok Let's go to the hole Ho visto tramite il suo focus Chi ha quella donna Un uccellaggio gigante Che so se si può cavalcare Non penso Uccidere? Si fallerà per le vite che ha rovinato Allora uccidere sicuramente si uccide Altrimenti con un assento che te lo fanno vedere Cavalcare come penso Ma ti mangi di voglia sull'uccella Abbiamo fatto tipo Ah Guarda sul mio uccello Questa è finata C'è dopo Prodente Vediamo un po' Madonna cara Qui saranno i scaravaggi Qua stessa cosa Andiamo qua Guarda Venti Anche Riali Riala Alla lungo Oh Qui Fa qualcosa Ah qua ci sta Il coso Per scivolare Eh sì Ti fai mezzo metro Ti fai Eeeh Eeeh E cambia ambientazione In un attimo Quanto è figo Sembra un quarto Deserto Un quadro Guarda Quanto è figo E' fai E' fai E' fai Come testo Con la faccia Mostra su Yeah No Ho bisogno di cure Quindi sa che non ci sono più Meglio trovare una figlia Una figlia Una figlia Ma è la testa Perché sei gay Che cos'è qua Cosa stanno facendo i brutti signori Stanno cacciando Eh sì Mi sa di sì C'è una vedetta Sì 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 Signori Che tacco Io No Ma c'è molto Ma che scarsone Oh cazzo Questo è quello brutto Che si La madonna Usare la mozione Usare la mozione Usare qualche pozione Ciao ragazzi Volevo aiutare Usare qualche pozione Non c'è un cazzo C'è quella che mai preso Che cazzo C'è quella che mai preso Se qui Che cosa ti segue Scappa Che cazzo Il gatto Calma un po' di palle Aiuto C'hai un'aquila Sputa ghiaccio appresso Perché sputa ghiaccio Perché no No Non sei un ragno Cosa sei tu laggiù Che cazzo è quel coso Che era Tauro Che era Tauro Stessa cosa Corna e scavarrilli Ah pure questo scava È troppo grosso quel coso Allora io No Che cazzo fai Cavallino Volevo chiamare Non si può chiamare più Eh stai troppo lontano Con il cavallo Piccolo cavallino mio Ok Famite se posso uccidere se cosa Come? C'è io tanto Ho capito cosa ti sciotta Com'era la situazione Cosa? L'ielo di taccuino Era questo? Sì Fulmine Eh tipo Ghiaccio Come facciamo Un po' di stratici Un po' di stratici Sarebbe tipo curarsi Merda Perché c'è una coglia sta cosa? Eh Esatto Ah questa è una cosa Allora devi caricare Eh comunque c'è la coglia No Certo Castoro Certo Castoro Cazzo scappa Vado via mamma Stavo scherzando No No Sì eh Perché sei coglione Tu ho detto Vattene Che c'hai poca vita Eh E tu sei coglione Bene Dopo una morte misera Che perché Castoro è Gnabbo Non è vera Ci vediamo al prossimo episodio Ciao Ciao